Manjari in kissa sin pagbunu' ha pala nga hula' in dakungun nargada fi bani Commander Tana. Okay, let's go. Bismillah in tagnaan sambil sunuan ku na sumalam pa sa suku sin makadungug hatiranan iban bayaan in kalangan ini kahalan sin manga nag-iihad gagandilan amu in bunu ha gimba simunu' sin bunu sulikpang pagapak in bunu timak niya na ahun ha kagimbahan in piyanaw muna sin satru himarap pa hula' ha palan wala' limugay in sundalu liyaran di' makasaksang sabab iyagpangan sin manga kamaasan na tugadilan bunu hikaduwa ha palan mamuyat tu in bunu amad in tanda niya tuy rumtuy adlaw inungay mu in hadga in hat anuling in ha mutud in duhul ha langtad sapada inutem NLF na maniyu in satru lukuligad in lugay sin pagbunu tuy rumtuy adlaw in timatas daing ha langtad ba anuling hula' hi Maharaja Ijas kiyahunitan in sundalu pa hansipak di' makauntas isug sin manga gagandilan lupa sugdit tu na natukas in pagbunu ha pala manga MNLF way sa banding sali awn duwa magpangtungud commander sila sali sali hi Commander Tana iban na sin Commander Gaddafi ha duwan sipak sajada nag-foxhole sila nagkali hi Commander Tana di' magbubutas maglanggung nag-aagad iban manga taymang hudi azad iban ipudung amu pa katitimbakan na si bimisan in mortar iban chanyon di' da magparuli hangkan na in sundalu di' makasung manga gagandilan nakauna ini sukway na sa banding sali sabab pagbaugbug ha hula' bangsa agama pagbakti waktu sin bunu yadtu hambuuk gagandilan makasaksi yan pa hi Commander Usug Jikiri maas na tu niya buhi ikaw man niya Gaddafi hatip malik iban sin manga iban foxhole nila ha hansipak sadja sin nagpiyagbunuan in isug nila imatubang ha sundalu mahunit na salian sa kahabawag dugu muwa foxhole magsambahayang hi Commander Gaddafi misan manimbak kamahangan misan biha' tu na in pagbunu piyasandig in sinapang apabila awn timbak sin sundalu masuk kakitaan bausun niya hambuuk punglu in sundalu mabugtang in pagbunu yadtu manga kamaasan natu' nagtayakbuk tuyung dahin asad lupan daing ha subangan ha luuk piyagsama-samahan in sundalu di' yan nagbunu nag-aalup sabu pa sin kusug magluwas lungsad naghahambu inagun pa hinda mastan mujarrad dayaw sin parasahan sabab gawgut pa maugbug lamud da sin bunu ha palan misan kiyapikitan sin punglu ha pigi ubus maninigan nagbalik pa pagbunuan sabab yadtu in kapangtunguran damikkiyan da isab in magulang niya hi Apa Kadir yadtu sin bunu ha palan kiyahulugan sin mortar wala' na unu wala' misan iyuk bunal na tuktuk isab in buhuk ha o sambil in sinapang diyara di' manjari na bingkuk in bulu masiku pa kiyatumtuman in manga gagandilan kamaasan biya' na sin taingu daing ha hula' karawan hipasiring pa umba Commander Bara in nag-uhan sambil na manga lungbu bagu nagguguwal usuk pipisan naglulugay in bunu nagkakanap isab in manga sundalu kiyasipitan in MNLF tatabangan punglu di' makaliyu damikkiyan in pagkaun manga biyan ban piyutu iban tamu in nahinang naginut-inut na sila simibug na nag-withdraw hika tuy ru manga gagandilan natikbu na nag-withdraw minik na sila daing ha palan amu in nahinang nila pustu amu na in kaliyu na pasubangan sin manga satru sundalu sibilan makaulung nagpaguy na isab kailu nagundabiyu paguy daing ha labanus ibang banan himarap papayukan sambil limaus na patandu patung in paguy kaibanan hula' hinda Apa Haji Jinnul Haji Ali iban Bu Haja Anang sabab amura in manjari silungan sin manga paguy sibilyan pila bulan liyabayan in marang biya' sin kanyun daing ha Bud Datu Lantad iban daing ha Maimbung sabab awn nakabayta' hi Commander Gaddafi yaw bukun sakad in sibilyan di' matapuk ha buli lugbung waktu yadtu makaulung in sibilyan nagpaguy na isab amu in pakiyanun di' nakaingatan na dumari na sihat yaun na in pasubangan pasad lupan sa atan nagsasat tiyatamingan sin kaibanan MNLF yaun miyamagad makaulung waktu yadtu in manusiya' ha kagimbahan madtu mari naglulutu pamutus in amang endat paguyan amu pagiyanun uha-uhan hap di' nila kailu tangkaan bang abutan na dumaghanig daghalung gulangan manga manghud in kabayan waktu yadtu ha kagimbahan nagsasat diya foxhole ha saw in kauhan diliman manga unta kinmutan manga tagimud na kadahunan sa lausus ta malaukay sa mudda palaan dupaan agun asan mamangamhot tiyabayta' ha dagan lapag pagkatindak sin danyung daing ha papapayumin tuhat sin mafaksuluk dali niya magtakan nagkakapagtaga. Alalaw kagiyagang nina. Pwede na nila hiya lahat.